Taka na, di ko tuloy nakita. Taka na, edit ko si Notbel, may titi sa mukha. Bel, edit kita, gagi, may titi ka sa mukha. Pana. Makakatapos lang. Gio muna. Michael, di pumasok? Kel! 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 Dito, di kita makita, gagi. Andiyan ka pala. Dapat naglalaro ka na eh. Next ka dito, next ka dito. Galingan mo naman, tangin na mo. Oh. Yun o. Kapos. Set lang, set. Panis. Fake love. Fake love ang pota. Fake love. Ganda. Apa? Oh, kakalaro na. Bang, na? Shooter! Hindi pa?
Sa kanila. Okay. Walang depensa, boy. Makulit talaga to si Nobel eh. Gago, makulit talaga dumepensa yan. 3-1. Pinakasa ulit. Uy, fake love. 4-2. Long bomb. Hindi na kapagama. Awit na ako ah. Uy! Pinalo na yung ulo. Lalaro muna ako. Good, good. Ayun na, papakita ng fake love yan. Next game, lalaro ako. Tangin na, sino kaya hawak? Ben, nawa mo na hila ako. Ang galing. Ang bola, sige na to, gumagalaw ang puta. Galing ni Robert Jordan eh. Tangin na yan. Fake love yun ah. Ten, 10 minutes na. Mira na 3. God bless.
Oh, fake love. Uy. Ten minutes. Last 2 minutes na. 10 na eh, 10. Ano na lang, 11 minutes lang. Okay na. Last shot! Last shot! Last shot! Last shot! Oh!